Ke a dumedisa batho ba batle. Ke thabela ho ba le lona Sontaheng ena jwale ka ha ke kopane le lona ka disontaha tse ding. Kajeno ke itse nke ke tlo buisana le lona ka seo ke se hlokometseng. Wa tseba re na le di-profile mona ho social media moo tholang re poster dintho, re bua maikutlo a rona. Mme ke hlokometse se itseng ha ke le mono, se ke itseng ke tle ke tlo le tsipela sona, re ke re buisane ka sona. Sehlooho se ke buisanang ka sona kajeno se re badumedi ba batla hore e be bona feela ba buang le setjhaba, ba nang le monyetla wa ho bua le setjhaba. Mme ha e le batho ba bang ba sa dumellaneng le bona, ba fumana ho le thata hore ba ka ba dumella hore ba ntshe maikutlo a bona, jwale ka ha motho e mong le mong a na le bolokolohi ba hore a ka bua ka se kelellong ya hae, mme a se tsebise batho ba bang. Re a tseba ke di-human rights, e nngwe ya di-human rights, tokelo tsa botho, hore motho ha na le seo a batlang ho se bua, ha motho a batla ho ntsha maikutlo a hae, o lokolohile hore a ka etsa jwalo ka ntle ho tshitiso ya batho ba bang, ka ntle ha a ntsha batho ba bang kotsi. So ke yona taba eno ya bohlokwa, na o ntsha batho ba bang kotsi kapa tjhe, o beha maphelo a batho ba bang kotsing kapa tjhe. Mme taba tseo ho buisanang ka tsona, ho buisana ka dintho tsa kelello, ho buisana ka seo re se dumelang, seo re se nahanang, ke ditaba tseo re lokelang hore e be re buisana ka tsona ka bolokolohi le batho ba bang, mme re se ke ra ba le bothata ha batho ba bang ba ntsha maikutlo a seo ba nang le sona dikelellong tsa bona. E re ke mane ho Facebook ya ka, lebitso ke bolelang Rakepile, mme Facebook ya ka ha o itse bolelang Rakepile, e tla o isa ho profile ya ka. Profile ya ka bongata ba dintho tseo ke di ngolang mono ke dintho tse sa lekanyetswang fela hore di bonwe ke batho bao e leng metswalleng ya ka. Batho kaofela, setjhaba kaofela se na le bolokolohi ba hore se ka bona hore ke ngotseng, hobane ke sebedisa setting yane e bitswang public ha ke etsa di-post. Ka ntle ho di-post tseo di etsang ho metswalle ya ka le lelapa, ha ke bua ka dintho tse amanang le bona ka ho tobileng, kapa ha ke bua ka dintho tse seng dintho tseo e leng thahasello ya setjhaba. Fela taba ya bodumedi ke taba eo e leng thahasello ya setjhaba, hobane ntho tsena di etsuwa mono boemong ba setjhaba. O fumana le setjhaba se itseng se re setjhaba sa rona se bodumeding bona, re setjhaba sa Makreste, re setjhaba sa Masolomane, re setjhaba sa Mahindu kapa sa eng. So ntho ya mofuta o jwalo ke ntho e lokelang hore ha motho a buisana ka yona, kapa ha motho a na le bothata bo itseng ka yona, a buisane seemong seno seo e sebetsang ho sona. Ke na le motswalle mane ho Facebook, o sebedisa lebitso leo a itheileng lona, o itheile Asta Mask Panaiteo. Asta Mask Panaiteo ke motswalle wa ka, ya tsamaya re hlwa dithaba mmoho ha re etsa hiking. Ke motho eo ke thabelang botswalle ba hae. Fela ha re fihla mona tabeng ya bodumedi ho Facebook, o fumana ho le thata hore a ka bala seo ke se ngolang ho Facebook. Letsatsi le leng o kile a ngolla a re, wa tseba taba ena ya hore e bontse ho ngola kelello ya hao mona ho Facebook, rona ha re e hloke ntho eo.
a re hloke ka batla batho ba nahanang jwale ka wena, le bule group ya lona moo tla ngolang ditaba tsena tseo buisanang le rona ho tsona sethaleng sena se bonwang ke setjhaba kaofela. So ke a mmotsa ke re ha o sena thahasello sona, ke re ha hona motho ya o tlamellang ho se bale, ke hobaneng o se bale. Hore fela ha se nna fela, ho na le batho ba bangata hape ba hlotjhwang ke ntho tsena, ke re ka ho tshwanang le bona, haeba e le ntho eo ba sa rateng ho e bala, ha ba e fetise matlo, ba tlohelle batho ba bang ba nang le thahasello ya ho tseba seo hore ba ka e bala. Nna ke motho ya nang le kelello e bulehileng, e batlang ho tseba dintho kaofela, mme ha ke ipone le ka mohla ke sa iphe monyetla wa hore ke tsebe hore batho ba bang ba nahanang, le hore madumedi a mang a dumelang. Ke bala dibuka kaofela, ke mamela batho kaofela, batho bao ke dumellanang le bona le ba ke sa dumellaneng le bona, ke rata ho utlwa kelello tsa bona hore seo ba nang le sona kelellong ke sefeng, ebe re ka buisana ka sona. Hobane ke bohlokwa hore ditaba ho buisane ka sona. Ntho e nngwe le e nngwe eo batho ba sa tsebeng hore ba ka buisana ka yona, ntho eno e na le phoso. O patilwe taba e itseng ho yona e seng ntle, ke lebaka leo batho ba tshabang hore o ka buisana ka yona. Mohlomong e na le maka a itseng a ba nahanang hore ha o ntso buisana ka ona a tla hlaha makana. Mohlomong ha ona lebaka le utlwahalang la hore ke hobaneng ha ba dumela tabeng ena, mme ha o ntso buisana ka lona ba tshaba hore ka mohlomong o tla fihla mono moo ho tlamehang hore ba itlhalose hore ke hobaneng ha o dumela ntho ena. Na o ile wa etsa patlisiso ka taba ena, o utlwisisa hore ka nnete na e jwalo. So ha ba nahana ntho tse jwalo, ba sa ikutlwe hantle, ba batla hore ba ka ipata kapa ba seke ba utlwa ntho tsena tse ntse o di botsa. So ba mmalwa, e mong hape eo nka buang ka yena ke Trevor Brown, le yena ke motswalle wa ka mona ho Facebook. Fela Trevor Brown ka nako tse ngata ha o bua ka taba e itseng mona ho Facebook, e mo lahla kwana le kwana, ha batle le ho e ama tabeng e buang. Ha o bua ka taba tla buisa e nngwe, wa tseba ka hona le hwane o tla di kgetha kaofela ntho tseno kaofela, ha fela di sa tsamaisane le sena seo o buisanang ka tsona. Le yena o ya re ka nako e nngwe wa tseba o ikgathatsa ha o ntso ngola di-post tsena tsa hao, hobane ha re di mamele. Ke re o tseba jwang hore ha re di mamele? Ha e le wena Trevor Brown ya sa di mameleng, eng hore ha le di mamele? Ba tlo buela batho kaofela, ba tlo iketsa moemedi wa setjhaba, wena o le motho a le mong. So le yena ke bone taba eno ho yena hore neng le neng ha ke ngola se itseng ho Facebook ka taba e amanang le tumelo kapa bodumedi, hore ha e mo tshware hantle, o batla hore ke e tlose. Then ke bone Brian Carl Brown, le yena o tla mo fumana mono, ke mong wa ba busy haholo. Ha ke ngola ntho wa itahlela ka setotswana, le yena ha arabele taba e kopaneng le se ngolwang, nako kaofela le yena o batla ditaba tse hole kwana, mme a nna ntse a buisana dintho tseno, a tlosa kelello ho sena seo ho buisanang ka sona, mme a re isa ditabeng tse ding. So o bona hore na batho bana ba batle hore be jwalo. Ho teng e mong a nna ka lebala lebitso la hae, fela le yena o tla mmona moo, yena o rata hore monna wa bona ntho tsena tse ngolang ka tsona ke ntho tse amanang le wena le balatedi ba hao. Ke ra ha ke na balatedi nna, o ska nqosa ka ntho tse ke senang tsona. Ha ke na balatedi, ke hlahisa maikutlo a ka, batho ba utlwanang le seo ke buang le sona ke batho ba sebedisitseng dikelello tsa bona hore ba bone ditaba ka tsela eo kelello ya bona
e ba hlalosetsang ka yona ha ba sebedisa boko, ba sebedisa ho nahanisisa, mme ba etsa dipatlisiso ka dintho tseo re buang ka tsona. Ha se balatedi ba ka, ha ke na kereke e bitswang kereke ya batho ba senang tumelo. Ha re sebetse jwalo. Haeba o tlwaetse batho ba sebetsanang le baruti, ba nang le balatedi, ba bitsang batho ba latelang mehlape ya bona, ha re sebetse jwalo. Batho ha se mehlape, batho ba nang le dikelello, batho tshwanetse ba sebedise boko ba bona, ba etse diqeto tse nang le kelello, tse ileng tsa batlisiswa ka ho tiileng ho utlwisisa hore seo ba buang ka sona na ka nnete se jwalo na, kapa ke tshomo. Wa ntho tse ngata tseo re di fumanang mona bodumeding ke ditshomo fela, ke ntho tseo re kekeng ra re ke ntho tse etsahetseng. Tonki banna e bua esele e bua ka molomo. Wa tseba mantswe a re a etsa hobane re na le melomo e ka tsela ena, le leleme le ka tsela ena, le mahalapa a rona a etsa hore re tsebe hore re ka bua dipuo tsena tseo re di buang. Nahana molomo wa tonki o mosesanyane o senang dipounama, ke yona o sontso o bua le balame mona a bathong tse jwalo. Kapa noha e bua le efa tshimong ya Eden. Noha ka leleme le lesesanyane. Nahana noha e se re qaqolla e tla itsho jwang? Ha ke bone e tseba ho bua noha. So ha se tshomo eno na, hobane o ditshomo bona re utlwa tau di bua, phokojwe di bua le bitswa motlanyana le ntho tse jwalo, phakwe e bua le lekgwaba le ntho tse jwalo. Re di utlwa mona ditshomo mane le Bebeleng, fumana ditshomo tse jwalo. So batho ba ipotsang hore na ke nnete taba tsena kapa ke ditshomo fela, na batho ba jwalo o lokela hore ha ba na le dipotso tse jwalo, tseo e leng dipotso tsa nnete tse hlokang hore di ka arabela, ebe batho ba jwalo ba thutiso ha o tsebe hore o ka bua moo, tsamaya o lo fumana batho ba nahanang jwalo ka wena, o bue le bona fela. Fela batho bana ba bodumedi o fumane le bona ba tsamayang ba kena matlong a batho, ba re tlilo tsebisa ka Modimo, re tlo tsebisa ka Jesu, o ba fumane tereneng ba ntse ba o botsa, o amohetse Jesu na o pholositswe, na o tswetswe la bobedi, le ntho tseno kaofela. Hela batho bane ba hohle ba bua le rona, re mesebetsing ba teng, re lapeng ba teng, re tseleng ba teng, kaofela tulong re bulela seyalemoya, re a mamela ke bana ba santse ba bua seyalemoyeng. Fela ha ba batle hore rona re ka bua se ka kelellong ya rona. Nna ke re ngwaneso, ha o na le taba e kelellong ya hao e sa o tshwareng hantle, o batlang ho utlwisisa, o na le tokelo ya hore o ka bua ka yona. Le haeba o hloka tumelo, o fumana o le motho ya senang tumelo, e le taba e o tshwenyang, bua. Re jwetse batho re ha ke na tumelo, re tla phabisa le nna ke na yona tumelo. Ke re wa tseba le mang le mang re bangata, re na yona tumelo eno. Ha se batho kaofela ba tla mamela ditshomo, ebe ba nka ditshomo tseno ba di etsa eka ke ntho tsa nnete bophelong. So ke a bohlokwa hore re tsebe hore re na le tokoloho ya hore re ka bua se ka kelellong, re ka ntsha maikutlo a rona, mme re ka ba batho ba lokolohileng setjhabeng. Re etse dintho tse etsuwang ke batho ba bang, ka ntle ho thibelwa ke batho ba bang ba tla re tholang, ha re batle ho utlwa. E le hore bona ke bo mang ba sa batleng hore ba ka utlwa batho ba bang? Ha ba sa batle ho utlwa batho ba bang, ha ba ithibele ditsebe, kapa ha ba tsamaye moo batho bano ba leng teng, e seng hore ba thudise batho bano, hobane ba teng ba bang ba batlang hore ba ka ba mamela. Mamedi, ke thabile ya ka ho ba le wena, ke thabile le ha o mphile tsebe, mme ke re jwale ka mehleng ha ke buisana le yona, ha hona ntho e tswelang pele e sa fele, ho lekane kajeno, re tla bonana le sa le hantle.